Helo. Ydych chi'n clywed fi'n iawn yma? Da iawn. Felly, na ni gychwyn y sesiwn rwan, sesiwn Tegwch i Gymru, croeso i chi gyd yma. Mae'n anodd iawn i meddwl am bwnc sy'n crisialu'r thema o Tegwch i Gymru yn werth na dŵr. Mae symboliaeth y pwnc yma yn aruthrol o mae'r slogan cofiwch drwerin yn rhywbeth sydd bron yn crisialu'r mudiad cenedlaethol gennym ni, a mae'n ddadl am ddŵr sydd yn parhau hyd heddiw wrth gwrs. Da ni'n clywed yn gyson yn newyddion rwan am y ffordd mae'r cwmnïau preifat a'r preifateiddio diwydiant dŵr yn gadael ni mewn argyfwng o ran safon ein dŵr efo 45% o'n afonydd ni ddim mewn cyflwr da iawn. A ydych chi'n dyfodol, da ni gyd, dwi'n meddwl, yn ymwybodol o potensial y maes dŵr o'r ffaith bod gennym ni potensial i greu economi yn sefydliad ar dŵr, o ran yr angen am dŵr, ac o ran potensial i greu egni a dyfodol gwyrdd cynaliadwy i Gymru ar y pwnc yma. Ond wrth gwrs, mae rhaid i ni gael y pwerau iawn i allu bydd comantaeth o hynny. Dyma da ni'n drafod yma heddiw yma, a mae o'n andros o fraint rhannu llwyfan efo dau unigolyn sydd wedi gwneud gymaint dros Gymru a dros brwydro am Tegwch i Gymru, yr arglwydd Dafydd Wygwi a Leisafw Roberts. Dwi am gael papur gen y ddau, a wedyn mynd ni gynnal trafodaeth wedyn ar ôl y papur, a dwi'n awyddus iawn i ni gyd cael bod yn rhan o'r trafodaeth yma, os ydych chi'n fodlon gwneud. Felly, ond ma'n i glwad gyntaf gen Dafydd, felly, ydych chi'n fodlon cychwyn y sesiwn i ni. Na ni o, diolch yn fawr iawn, llawn da pawb. A diolch yn fawr iawn i chi am y cyfle i drafod Tegwch i Gymru. Dwi am ddilyn y trywydd arbennig yma, sef dŵr, ac i sôn am y brwydro ni fel Plaid am Tegwch i Gymru yn hyn o beth. Ac yn wir i lawer ohonoch chi a finna yma yng Ngwynedd, ond cenhedlaeth i yn sicr bydd dŵr yn un o'r ffactorau a fyldio ein gwleidyddiaeth ni. Yn wir pan oes i ddechrau meddwl am sefyllfa cyfansoddiadol Cymru, roedd dŵr yn destun ymfflamychol. Roedd 3 phwnc diwedd y 50au yn denol i wleidyddiaeth. Sefyllfa economi Cymru, goreli cael a diweithio, sefyllfa trenis yr iaith Gymraeg yr angen i gael newid mewn deddfwriaeth, ac yn drybu boddi cwm trwerin, ac anallu Cymru i warchod yn cymunedau, yn tir, yn pobl, a'n asedau naturiol. A wrth i Lerpwl benderfynu boddi cwm trwerin mwyn gwerthu dŵr a'r elw i ddiwydiant, fe ddaeth yn bwnc tos gwleidyddol, bod difydd cyffredin gefnogi'r mesur a gyflwynwyd gan Lerpwl i bob aelod seneddol Cymru, heblaw un, bleidleisio yn erbyn hynny. Roedd Lerpwl eisoes y 1881 wedi adeiladu argau i greu llyn Efyrnwy, gan boddi hen bentra Llanwddin, ac yn ddiweddarach Birmingham yn creu tronfeydd dŵr elan a Chreirwen. Ac yn y 20au, redech chi hyn oedd Corfforaeth Warrington wedi llygadu dyffryn ceiriog mwyn cael cyflenwad dŵr ar gyfer ei diwydiant goraffu cwrw, a byddai cynllun wedi boddi dros 10,000 o erwau, gan gynnwys pentrefi Llanarmon a Thregeiriog. Ac hafwyd adwaith ffyrnig yn erbyn hyn, a deimlir yng ngeiria cynnan yn ei gerdd i ddyffryn ceiriog. Dwi erioed wedi cystadlu fel adroddwr mewn Steddfod, ond gan fod cynnan yn hannu o bwteli, dwi'n meddwl, so 10 i ddefnyddio. Beth waith o dychryn dan faes? Beth waith o deigryn ar fy ngrydd wrth synfyfyrio'r trais a llwythom godref? Daeth y dydd i ffoi o flaen y llyd a fydd, pwydda ni i gadw stŵr. Ffarmwr neu rai, a gof a chrydd, clerwch ein cartref dan y dŵr. Ac mae o'n cloi ar ôl cwpl o fenillion eraill, gyda rhybudd sy'n dal mor amserol heddiw. Gymro, os ydwys eto'n rhydd. Ymorol, neu fe glad y gŵr nad yw clawdd offa i ddonlydd, gwm ar ôl cwm o dan y dŵr. Llwyddwyd i drechu mesur Warrington yn hir cyffredin efo Lloyd George, oedd seneddol Pwllheli wrth gwrs yn arwain y gwrthwynebiad, a roedd protestiadau diri yn erbyn boddi cwm trwerin. A mae nifer o gyfrolau wedi
i ysgrifennu am y cyfnod ar diweddara gan Dr Wyn Thomas Trwy'n New Dawn. Ond i mi, roedd angen mwy na protest. Yr unig ateb oedd i gael yn senedd yn hunain ar dir Cymru, yn atebol i bobl Cymru, a gyda'r hawl sylfaenol i warchod ein cymunedau ac i reoli adnoddau dŵr Cymru. Mae Cyfro Wyn Thomas yn awgrymu mai boddi Tryweryn arweiniodd at fuddugoliaeth Gwynfor yn 1966, ac felly yn yr hir hwyr at sefydlu y Cynulliad Cenedlaethol yn 1999, bellach Senedd Cymru. Roedd y blaid yn gweld Senedd fel arf i warchod yn cymunedau ac i reoli adnoddau dŵr Cymru. Ac mae hyn yn gofyn cwestiwn, a oes gan unrhyw Senedd yn bryn o annibyniaeth gyflawn, y grym i warchod rhag yma driniaeth eto. I reoli adnoddau dŵr Cymru, mewn byd ble mae newid hinsawdd yn bygythiad i ddyfodol dynoliaeth, llygred yn hafonydd ni yn lladd yn pysgod, ac adnoddau dŵr yn fwyfwy gwerthfawr. Pan oeddwn i'n dechrau yn mynyddoedd gwleidyddol, roedd yr hen gynghora dosbarth yn gyfrifol am grynhoi yr ysbarthu dŵr, ac ail-drefnwyd hyn drwy Deddf Dŵr 1973 a greuodd yn Nherma Cymru a Lloegr 10 awdurdod dŵr rhanbarthol gan gynnwys be o'n galw'r Welsh National Water Development Authority. Ond mor fawreddog y teitl yma, roedd y cyfryw awdurdod cenedlaethol ddim yn cyffinio a thiriogaeth Cymru, roedd yn seiliedig ar batrwm naturiol llediad yr afonydd, felly roedd y tiriogaeth o gwmpas afon Hafren yn Sir Drefaldwyn yn cael ei roddi o dan awdurdod cyfagos, sef awdurdod dŵr Hafren Trent. Roedd darpariaeth Deddf Llywodraeth Leol 1972 yn trosglwyddo o ddinas Birmingham i'r awdurdod Cymreig newydd, berchenogaeth dros 20,000 o erwaith yn cyffinio ar elan, ynghyd a bibechu dŵr dan dir Cymru, oedd tan hynny y meddiant Birmingham. Ond methwyd a chael cytundeb rhwng dŵr Cymru ac awdurdod dŵr Hafren Trent, ar delera cyflawni dŵr. Ni chafwyd cytundeb tan yr 80au, ac roedd hwnnw'n gytundeb gwbl anerbyniol, a osodwyd ar dŵr Cymru iddynt afod arparu 360 miliwn o litre'r dŵr y dydd i Birmingham, gan roddi Hafren Trent yr hawl i ymestyn y cytundeb hwnnw ar y seiliau hynny am 99 mlynedd. Ac fod y strwythur yn un dros Gymru a Lloegr, patrwm amrywiol iawn oedd ynglŷn ar prisio dŵr dros yr ardal. Enghraifft, roedd pris dŵr i dau preifat yn Ynys Môn yn 19 ceiniog ym mhob pint ar werth trwythiannol, a chymharu a dim ond 2 ceiniog yn y pint yn Birmingham a 5 ceiniog yn Lerpwl, a'r dinasoedd hynny wrth gwrs yn cael ei dŵr o Gymru. Pan ddeithon ni lywydd y blaid yn 1981, am bod un oedd chi'n cofio hynny. Cwta 2 blynedd ar ôl referendum trychu'n ebus 1979. Roedd angen ymgyrch i ffocysu arno. Hyn un o'r blaid ac i godi gwres gwleidyddol, cael brwydr y byddai cefnogwyr y blaid yn uniaethu â hi a brwydr y byddai'n ail-danio'r ysbryd cenedlaethol. Un posibilrwydd oedd i harnesu'r teimladau ffyrnig am bris dŵr yn Nghymru. Nad oedd y diwydiant dŵr yn Nghymru yn atebol i bobl Cymru, a hyn oll yn sgil boddi Tryweryn. Bu'r blaid drefnu protest cenedlaethol, rhanwyd dros 200,000 o darlenni, trefnwyd 80 cyfarfod protest, ac i 20,000 o gefnogwyr yn gwrthod talu yn biliau dŵr, minad yn ei blith. Ac arweiniodd hyn at lu o achosion llys, a daeth John Elway Jones, cadeirydd dŵr Cymru, a hen gyfaith i mi dros y blynyddoedd, ddoth o i San Steffan i geisio canfod ffordd o fod y protest i ben. Ac i dorri stori hir yn fyr, crynhowyd hyn mewn achos llys rhwng Plaid Cymru a dŵr Cymru. Y blaid, efo un o ddargyfreithwyr disgleiriaf Cymru yn cyflwyno'r achos, sef Gareth Williams, yn ddiweddarach Arglwydd Williams o Boston, oedd yn arwain y blaid yn ddir o gwyddi. Bydd wedi gytundeb gyda'r ddwy ochr yn derbyn yr egwyddor fod gan dŵr Cymru a'r hawl i gael i talu am y gwasanaethau dŵr roedden nhw'n darparu ar gyfer awdurdodau dŵr eraill. A ffordd y gwireddwyd hynny oedd i godi swm blynyddol ar Hafren Trent am gael defnyddio adeiladwaith o fewn tiriogaeth dŵr Cymru. A'r swm
cychwynnol o 4 miliwn o bunod y flwyddyn, swm fechan iawn, ond o leia oedd o wedi sefydlu egwyddor. Yn anffodus, yn sgil hyn, fe osodwyd cyfyngiadau ar y symiau y gellid i hawlio i'r dyfodol, sy'n rhewi'r swm mae dŵr Cymru'n cael ei godi ar Hafren Trent i beidio codi mwy na chwyddiant, ac yn rhwymo dwylo dŵr Cymru tan y flwyddyn 2073, neu yn gwbl anghredadwy goelech chi hyn, 10 mlynedd wedi marw'r etifedd ola i'r brenin siôr hunain. Fedrwch chi gredu fel rhywbeth fel yn cael ei sgwennu mewn i gytundeb y cyfreithiol o'r nad. Ond yna ydy'r sefyllfa'n ddengys. Ers hynny, daeth dau newid sylweddol. Yn gyntaf, preifateiddiwyd dŵr Cymru drwy 1989, ac wedyn daeth cwmni hyder yn berchenogion. Yna, wedyn cynulliad cenedlaethol o ddifodolaeth, efo cyfrifoldeb dros adnodda dŵr Cymru, sefydlwyd Glas Cymru, fel cwmni nad oedd yn rhannu elw i gyfrandalwyr a prynwyd asedau hyder yng Nghymru ar ddisgawnt sylweddol. Ond wrth groesawu'r ffaith bod y gwasanaeth dŵr yng Nghymru yn rhedeg ers lles y wlad ac ddim ar gyfer wneud elw preifat. Serch hynny, mae sialensa mawr yn bodoli heddiw. Mae rhain yn cynnwys cael defnyddio cyfan o adnoddau dŵr Cymru ers lles pobl Cymru, i gael pris teg am y dŵr a thworir o Gymru, i sicrhau adnoddau digonol i wella ansawdd yn hafonydd ni ac i reoli llygfedd, ac i warantu ansawdd dŵr yfed, ac wella rhwydwaith ysbarthu dŵr a minimeiddio'r protegion. Yn benodol, os ydy cwmnïau dŵr yn ne-ddwyrain Lloegr yn llygadu unwaith eto adnoddau dŵr Cymru i ateb i gofynion dŵr, dylai hyn ddim digwydd heb gytundeb Llywodraeth Cymru a dŵr Cymru. Mewn dadl yn Hiradwyri, 6 mlynedd yn ôl, ar fesur Cymru, a ddaeth yn ddeddf Cymru 2017, mewn ymateb i welliant nes i osod i'r mesur hwnnw, dywedodd y gweinidog, yn gyfeich yn unig ffôn, oedd unwaith yn arwain y toriad yng Nghaerdydd, dywedodd o, a dwi'n dyfynu yn y Saesneg gwreiddiol, the government had determined that never again should there be a Tryweryn, ac fe gynigwyd ganddynt protocol i'r mesur, yn datgan yn ddigamsyniol na ellid boddi cymoedd yng Nghymru heb ganiatâd Senedd Cymru. A mae hwnna i lawr yn hansard ar 15 o Dachwedd 2016. Roedd arglwyddio Gymru o bob ochr yn cytuno â mi fod angen hyn, peidio neb a dweud nes a ddim defnydd i'r cyfryw siambr ond mater arall ar gyfer diwrnod arall i hynny wrth gwrs. Ond ni ddaeth y protocol i fodolaeth yn hawdd. Ar ôl cryn dadla mewn ymhlith gweinidogion y Llywodraeth, cyflwynwyd cymal newydd i'r mesur, cymal 50, protocol dŵr, sydd yn derddu bod rhaid cael cytundeb gweinidogion Senedd Cymru a Llywodraeth San Steffan ar gyfer unrhyw weithrediadau yn ymwneud â trosglwyddo dŵr o Gymru i Loegr. Ac i fod yn deg, o rhaid gydnabod bod Alun Cairns gyda beth yn eich ffôn wedi sefydlu tir yn erbyn andros o bwysau gan gyd-weinidogion ddigwadol. Ond wrth gwrs, ydyn nhw'n sylweddoli mor ffyrnig gyda'r adwaith yng Nghymru gyda sy'n nhw'n iwdio. Yn gefndir y trafodaeth, oedd y sicrw bod Llundain yn poeni a fydda ddigon o ddŵr ar gyfer ei trigolion nhw, ac yn ystyried creu cybellu cysylltiol i gludo dŵr o'r afon Hafren yn Lloegr i'r Tafwys i gyflenwi anghenion Llundain. Byddai gofyn cadw lefelau dŵr yn Hafren yn ddigonol, ac efallai cynyddu capacity cronfeydd dŵr Cymru, neu hyd yn oed adeiladu cronfeydd newydd. A dyna'r cefndir i'r sefyllfa sy'n bodoli heddiw. Yn amlwg, mae cwmnïau dŵr Lloegr yn edrych i Gymru am fwy o dŵr, a Llywodraeth Geidwadol yn datgan fod angen grid dŵr i symud cyflenwadau o ran aglydd y gogledd a gorllewin Lloegr, o Gymru wrth gwrs, i ran a sychedig de-ddwyrain Lloegr. Dwi wedi codi hyn yn gyson yn Hiradwyri. Cymaint felly fod gweinidogion y Llywodraeth wrth sôn am dŵr yn edrych arna i rhag ofn yna i hatebion nhw yn achosi rhyw adwaith hynny. Fis dwytha ateb bod gweinidog dros yr amgylchedd yr arglwydd Beinon, gwestiwn am gyflenwadau ychwanegol o ddŵr i Loegr trwy dweud, we can now move water from parts of Wales into South East England. Ac yna, wrth sylweddoli mod i'n ar fi'n ffrwydro, ychwanegol ar frys. I know that's a controversial issue and I don't want to unleash Lord Wigley on that one. Dyna gyfeillion,
rhan o'n cyfrifoldeb yn rhaid siambr yn Llundain, mae angen i'r Llywodraeth torri neu ladder sylweddoli pan mae'n yn ystyried troi at Gymru am fwy o gyflenwad a dŵr, bod aelodau'r blaid yn y tir cyffredin wrth gwrs a Gymru a Gwyddi yno fel cwn gwarchodol sy'n gallu cyfarch a brathu pan mae angen. Ac yn ddiweddar, gofynnais gwestiwn digon diniwad ar lawr y tŷ. Pa drafodaethau gafodd gweinidogion Llywodraeth Prydain efo gweinidogion Llywodraeth Cymru ynglŷn â'r awgrym bod cwmnïau dŵr yn Lloegr yn edrych i greu mwy o gronfeydd dŵr yn Gymru a throsglwyddo dŵr drwy afonydd i atab gofynion de-ddwyrain Lloegr. Ar atab geisio o'i gyfieithu, bydd DEFRA a Llywodraeth Cymru yn cydweithio ar reoli adnoddau dŵr. Bydd cwmnïau dŵr yn ymgynghori ar y cynlluniau newydd i reoli adnoddau dŵr, gan gynnwys yr is-adeiladaeth sydd ei angen i gyflawni dyletswyddau. Bydd y cynlluniau hyn yn cael eu cyflwyno i'r ysgrifennydd gwladol, dros ymgylchedd Lloegr wrth gwrs, ac i weinidogion Senedd Cymru, i gael penderfyniadau ganddynt i allu cwblhau eu cynlluniau yn ddiweddarach eleni. A dyna chi'r newyddion sydd wedi llawer fawr iawn o sylw gan Gyfryngau Cymru. Newyddion sydd, ond nid ydy Llywodraeth Cymru yn eithrio ar potensial o greu trwyrin arall. Gofynnais i'r gweinidog a byddai'n cadarnhau dau beth, sef os fydd datblygiad o'r math i Gymru lle, ei fod yn resymol i Gymru cael tal am y dŵr, ac yn bwysicach, llawer bwysicach, y dylai rheolaeth dros unrhyw gynllunio o'r math ar dir Cymru bod yn nwylo Llywodraeth Cymru ar awdurdodau lleol berthnasol. Ges i atab hynod o ddifyr. Nid oedd yr arglwydd beinon, a mi wna'i ddefnyddio hwn yn Saesneg fel oedd unrhyw gam ddeall ar ei yn dweud. Welwch chi pam. There is a long-established protocol for transferring water from the water-rich parts of the United Kingdom to areas where it is needed. Wales has been providing water to Liverpool and other cities in the northwest, and there are plans that water can now reach the Thames through a new arrangement. On charging, there are a number of existing transfers where water companies receive money from water companies in England for water they have obtained from Wales. Nawr, Tegwch, mae'r ateb yma o arwyddocad aruthrol. Dwi'n methu dirnad sydd o BBC Cymru heb adrodd arno a dehongli arwyddocad. Mae 4 pwynt yn godi. Yn gyntaf, mae'r cynlluniau bron yn barod ar gyfer trosglwyddo llawer mwy o ddŵr o Gymru i ateb gofynion Llundain, a bod disgwyl rhain ddod i fwcl erbyn diwedd eleni. Yn ail, mae'r ffaith fod Lerpwl eisoes yn cael dŵr o Gymru gan gynnwys o Gwm Tryweryn, a bod yr hyn a elwir yn long-established protocol yn delio â hyn yn cael ei ddefnyddio fel cynsau i Loegr cael fwy byth o ddŵr o Gymru. Yn drydydd, mae trafodaethau eisoes yn bwrw ymlaen rhwng Llywodraeth Cymru a Llywodraeth Prydain am hyn, a deallaf fod Llywodraeth Cymru'n anfodlon defnyddio protocol pedd 2017 i warchod Cymru, y protocol nes i ddyfynu eiliad yn ôl. Pam yn gwrthod dyn a wyr. Yn ddigwerydd, mae Llywodraeth Prydain yn cydnabod bod gan ddarparwyr dŵr o Gymru ar hawl i gael tal am y dŵr a drosglwyddo, ond ddim sôn a bod dwylo Cymru wedi ei clymu parthau hyn drwy'r cytundeb ar fodwyd arnynt sy'n cyfyngu ei gallu godi pris mwy sylweddol am y dŵr a gymerwyd gan Hafren Trent. Mae'r datganiad hwn yn hynod bellgyrhaeddol, a sut aflwyd nad ydyn ni wedi cael clywed llawer iawn mwy ohono gan Llywodraeth Cymru a Senedd Cymru. Mae yna gwestiynau i ateb, a hynny'n fuan iawn. Cyn i benderfyniadau di-droi nôl fel i'n wneud. Yn gyntaf, rhaid cael cadarnhad o'r egwyddor sylfaenol, sef na aeth unrhyw gynllun ar dir Cymru ymlaen heb seil bendith Senedd Cymru a'r awdurdod lleol priodol. Yn ail, pe bai unrhyw gynllun yn mynd ymlaen, mae hawl gan Senedd Cymru i osod amodau i gradda fod hyn yn ymwneud â materion ar dir Cymru, ac mae hyn yn golygu Cymru gyfan, gan gynnwys Dyffryn Hafren a'r tiriogaeth sydd ar gyfer dibenion dŵr yn dod o danfantell cwmni dŵr Severn Trent neu United Utilities yn achos Llyn Fyrnwy. Yn drydydd, mae gan y cwmni dŵr Cymru ar hawl i godi pris teg am unrhyw ddŵr sy'n deithio yn reiddiol o argau o fewn y tiriogaeth. A'r hawl ganddynt i ddefnyddio'r cyfryw adnoddau i wella cyflwr yn hafonydd yn systemau dŵr,
i leihau biliau dŵr Cymru ac i helpu tregdalwyr lleol yn y siroedd le lleolir y cronfeydd dŵr hyn. Gobeithio yna cloc yn tician, a dwi eisiau sicrwydd bod Llywodraeth Cymru yn effro i'w cyfrifoldeb o warchod tiriogaeth Cymru a fuddiannau Cymru, a ddim am ildio i gytundeb gwasaidd efo San Steffan a'r cwmnïau Saesnig, ac na fydd unrhyw benderfyniad heb bleidlais aelodau etholedig o Senedd Cymru. A mae rhaid cael y sicrwydd hyn rwan mewn du a gwyn ac yn ddidroi nôl, oherwydd os oes newid Llywodraeth yn San Steffan. Faint allwn ni wedyn ymddiried yn y Blaid Lafur yn Senedd Cymru i warchod fuddiannau Cymru os o'n nhw dan bwysau gan Keir Starmer a'i griw, fydd, fel pob amser, yn rhoi fuddiannau Lloegr goruwch fuddiannau Cymru. Eleni, mae'r cyfartaledd bil dŵr ac hyfforsiad yn 500 y tu y flwyddyn yng Nghymru, sydd 10% yn uwch na'r cyfartaledd Cymru a Lloegr, a 15% yn uwch na'r hyn mae trigolion Hafren Trent yn ei dalu. Ac mae'r angen i lanhau yn y hafonydd ni yn aruthrol ac yn gweithredu bob dydd. Dyna gyfeillion, pan mae rhaid i Senedd Gymru ddangos i dannedd ar y pwnc a mynnu fel Tegwch i Gymru. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi Dafydd am bwyntio darlun mor fyw o hanes a ffyrnigrwydd y brwydr yma a pan bod y mor bwysig bod ni'n parhau efo'r brwydr yma. Ond i'n licio'r sylw wnaethon chi wneud am aelodau'r blaid fel cŵn gwarchodol lawr yn y Senedd, a dwi'n falch iawn o groesawu rhywun sy'n wir wedi bod yn trio'n gwarchod ni i annerch ni nesaf. Lys, a chi fodlon siarad i ni? Diolch yn fawr iawn, Catrin. Wrth gwrs, Catrin ydi ymgeisydd Plaid Cymru yn yr etholiad cyffredinol nesaf yn Aberconwy. Yn falch iawn i hyn. A mae'n ddiddorol yndi, mae'r Dafydd a Cherwydd wedi sôn yr wythnos yma am yr angen i ddatganoli y stad y goron. Achos beth o'n i wedi cael yn ôl gan Llywodraeth San Steffan ydi bod dros neb yn galw am ddatganoli y stad y goron. Dwi'n meddwl mae sefyll o'r ymlaen ffog ac yn gwneud yr union peth na'n neud hynny'n dda iawn. A dwi'n meddwl, ochr yn ochr ar hynny, mae'r dealltwriaeth o beth sydd yn wynebu ni unwaith eto, efallai efo llawer fwy na gennym ni o'r blaen, ynglyn â'n adnodd arall ni naturiol, sef dŵr. Mae hwnna hefyd, dwi'n meddwl, yn neges sy'n dechrau dod trwodd i bobl. Mae'n yna hefyd yn codi yma heddiw. Ac wrth gwrs mae'n bleser i ddilyn Dafydd ar y pwnc yma. Dafydd sydd wedi bod ar y rhen flaen gyda'r ddadl ers degawda. Ac hoffwn gychwyn trwy dynnu'ch sylw chi at y mater i gwestiwn oedd Dafydd wedi gofyn yn hir o'r blwyddi yn ddiweddar. Cwestiwn. Y mater i gwestiwn ar reoli ein hadnoddau naturiol. Dyma'r ymateb gafodd o'r cynrychiolydd ar meinciau y Llywodraeth, meinciau ceidwadol wrth gwrs, a mae'n werth i adrodd yn llawn ar ateb cafodd Dafydd. Rydym yn ddiolchgar i'r Cymru am storio dŵr yng Nghymru. Storio dŵr yng Nghymru. Ond, rwy'n deall bod bobl yr ochr Gymreig i'r ffin yn defnyddio gwasanaethau ysbyty yn swydd ymwythu. Ac mewn modd eraill, siawns ddylen ni fod yn ddiolchgar am bod mewn Deyrnas Unedig a bod holl aelodau'r Deyrnas Unedig yn medru defnyddio gwasanaethau dŵr ac ysbytau ei bydd. A mae'n amlwg felly bod yna fwlch sylweddol yn sylwadau yr arglwydd hwn a'r reality. Yn syml, dyma gamddealltwriaeth llwyr o'r anghydbwysedd sy'n bodoli dros dŵr. Felly, gadewch ni edrych yn fanwl ar y sefyllfa presennol. Mae'r gyfraith fel y gymau yn rwystro ni rhag gosod pris teg am ddŵr, tra bod cyfranddalwyr y cwmnïau sy'n derbyn y dŵr hyn yn elwa yn bersonol o'n methiant ni yng Nghymru i osod pris teg. Mae yna
gyfrandalwyr yn buddio ar ein colled ni. Mae Dŵr Cymru yn derbyn 7 miliwn o bunnoedd ar gyfer y dŵr sy'n cael ei allfwrio'n fynyddol o Gwmelan ym Mhawys, tra fod Hafren Trent yn medru codi 20 gwaith y swm yma, gan fod cwmnïau dŵr yn Lloegr yr hawl i osod dŵr gyda pris y fachnad. Dŵr Cymru, 7 miliwn, 20 gwaith hynny gan Hafren Trent, oherwydd bod y modd gan nhw i wneud hynny. Ac fod gan Llywodraeth Cymru rai pwerau dros cwmnïau dŵr yng Nghymru, does gennyn nhw ddim pwer dros cwmnïau dŵr sydd wedi lleoli yn Lloegr, ond sy'n gweithredu yng Nghymru. A mae hynny'n galluogi iddyn nhw pe felly dŵr o argaeoedd Gymreig yma yng Nghymru i gynnal ffynonella yn Lloegr. Fel y mae pethau, does gan Llywodraeth Cymru ddim y pwerau i basio deddfe dros dŵr i'n gyd-fynd a ffini'r map. Sgen ni ddim hyd yn oed o hawliau cyfreithiol dros y dŵr sydd ar yn Libed ni o dir. Golygu hyn bod ni ddim yn gallu deddfu i atal neu reoli sefyllfa lle mae cwmni preifat sydd wedi leoli yn Lloegr i raddau helaeth yn gallu trosglwyddo dŵr allan o gronfa dŵr yng Nghymru, oherwydd bod yn ratach, cofiwch, bod yn ratach ydyn nhw gymryd mwy o ddŵr o Gymru nag yn mae o i drwsio o pibella sy'n gollwng dŵr ar hyn o bryd yn Lloegr. Mae hwnna'n rhywbeth i fynd am croen rhywun, a mae rhywun yn gwybod am y gwinion am hyn o bryd, ond mae hwnna sefyllfa'n hyn yn amlwg. I bob pwrpas felly mae dwylo Dŵr Cymru wedi clymu gan gyfres o gytundebau cyd-gysylltiedig sy'n golygu allan nhw ddim wneud unrhyw elw o'r dŵr maen nhw yn ei allforio, sy'n gwneud o'n rytach i cwmnïau eraill beidio sefyll i fyny i'w cyfrifoldebau nhw. Na mi all Dŵr Cymru cyfeirio nifer o ganlyniadau positif. Mae model y Cymru yn golygu bod 44% o'n hyfonydd ni yng Nghymru mewn cyflwr ecolegol da, o'i gymharu â dim ond 14% yn Lloegr. Fodd bynnag, maen nhw dal yn gaeth wedi yn system ehangach sy'n gosod cwmnïau masnachol preifat ochr yn ochr ar model cyhoeddus, system sydd ddim yn parchu ffiniau cenedlaethol, wrth gwrs o ddatganoli wedi dod ymlaen yn y cyfamser. A pe gan Dŵr Cymru yr hawl i godi tal ar Hafren Trent, fel maen nhw wedi codi ar eu cwsmeriad eu hunain, mi ata hynna, newid syml hynna ddod â chanoedd o filoedd o filiynau mewn gwirionedd o bunnoedd i mewn. Bydda arddol allforio dŵr cydwadol ar raddfa cydwadol, gyfalgar, o 50 ceiniog o'r cyfanswm o dŵr sy'n cael ei allforio o Gymru yn dod â 100 miliwn i fewn i Gymru. Fetan ni hyd yn oed yn gwneud y newid bach yna. Mi gellid defnyddio'r arian yma at amrywio ddibynion yma yn Nghymru i ni, yn wella'n sefyllfa ni, boed o ran llygredd, afonydd, môr, neu o ran codi dŵr. Byddai'n sicrhau bod yn cymunedau ni yn elwa yn llwyr o'n adnoddau naturiol trwy fynd i'r afal o ddifri a biliau cynyddol a'r dylywio ofnadwy yn ansawdd yn cyflenwad dŵr. Pam felly bod San Steffan mor benderfynol i gadw'r bwyr yma? Cofiwch yn ôl, mi argymellodd y Commercial Silk y dylid dod ar ein hyffondeb hwnna i ben trwy sicrhau fod pwerau dros dŵr yn cyd-fynd a ffiniau yn glad. Fel sy'n digwydd yn yr Alban, yn Twyfyn o blaen, a fel sy'n digwydd yn Gogledd Iwerddon. Yn wir, mae Deddf Cymru 2017 yn caniatáu yr union peth yna. Fodd bynnag, blwyddyn ar ôl pasio'r deddf hynna, yn drist i ddeud, mi ysgrifennodd Llywodraeth Cymru at Llywodraeth San Steffan a gofyn i ohirio'r broses o trosglwyddo pwerau. Mae'n bwysig bod yn gwybod hyn. Bwysig bod yn gwybod hyn. A doedd lle mae'n sefyllfa gwbl annigonol fod Llywodraeth Etholedig yn hunain yn gwrthod cyfrifoldebau dros ein adnoddau naturiol ni yn hunain. Ac yn y Senedd, mi arweiniodd yr aelod Senedd Delyth Jewel ddadl a sicrhau gefnogaeth dros-bleidiol mewn pleidlais i ddatganoli pwerau dros dŵr. Ac ar lefel leol, wrth gwrs, mae cynghorwyr fel Elwyn Vaughan ym Mhawys sydd wedi arwain ar ymdrechion i rwystro cludo dŵr o Lynfyrnwy i Lundain. Fel blaid, mi ydyn ni yn gwbl clir. Heb ddatganoli'r pwerau yma, mae Cymru
ar ei cholled eto, a mi fydd hi mwy byth ar ei cholled. Mae methiant Llywodraeth Cymru i fyny y pŵer yma'n ffurfiol yn profi unwaith eto. Mae Plaid Cymru yn gwybod beth ni'n deud hyn, ond ydych chi ddim yn clywed neb arall yn cwffio'r ochr yma, ydych chi. A hyn yn ariannol sylweddol i ni, ac o ran yn adnodda naturiol yn bwysig i ni. Mae mi gychwynnus i trwy ddifynnu'r arglwydd Robotham, a mi awgrymodd o, dwi'n dyfynnu, cofiwch yr arglwydd ceidwadol yna, a dylen ni fod yn ddiolchgar bod ni yn y dernas unedig. Mae'r smonach cyfansoddiadol dros yn adnoddau naturiol yn dangos, heb os nag oni bai, tai ffantasi di'r syniad o dernas unedig. Mae'r meinc ceidwadol, nhw ddedodd y geiriau yma, mae'r ffantasi yma yn fyw ac yn iach o fewn y Blaid Lafur, ac yn y system strwythurol sy'n cynnal San Steffan yn ehangach. Mae gwreiddio'r testyn yma yn ddwfol yn hanes, a mae'n bosib iawn, heb yr ymgyrchu pwysig y fi yng Nghapel Celyn yn y 60au, bosib iawn, byddwn hwnna ddim yn ei dro wedi arwain at lle mae gennym ni yn Senedd ni yn hynny yng Nghaerdydd. O hwnna'n rhan o'r deffro cenedlaethol, gwelodd yr anghyfartaledd ar hyn o'r angen i wneud. Os felly, mae'r penderfyniad gan Llywodraeth Cymru i wrthod pwerau'r llawn dros ddod yn sarhau y rai i fi yn rhan o'r frwydr diwydiannus hwnnw. Bydd yr angen am ddŵr yn dyfynhau yn y blynyddoedd i ddod, ond wrth i ni edrych tuag at dyfodol ansicr ar gyfer ein planet, wedi llethu gan yr argyfwng hinsawdd, mae'n clir y bydd y dyfodol hwnna yn ddibynnol ar ddŵr. Dyna pam ein bod angen y pŵrau yma yng Nghymru, fel y gallwn ni cael pris teg am anghofio dŵr ac i ail fusoddi sicrhau bod gan bobl ac amgylchedd Cymru y modd i ewa o ddifri. A jyst i gloi, ac i ddod yn ôl i cwestiwn ystod y goron, beth sy'n gyrru bobl i fewn i wleidyddiaeth? Y ddau beth sylfaenol ydy synwyr o cyfiawnder ac anghyfiawnder, o degwch ac o anhegwch. Ynglŷn â ystod y goron sydd yn fyw ar y maes, y cwestiwn yna'n fyw ar y maes o wythnos yma. Y cwestiwn dyn ni'n codi wan am ddŵr. Dyma ni ein hadnoddau naturiol ni. Pwy ddyle fod yn reoli y rai? Wrth gwrs mi fyddwn ni'n rannu, wrth gwrs bod ni'n mynd wneud yn siŵr o cymdogion yn ymdioddau, ond a dylerau pawb, a pwy sy'n talu y pris teg, a pwy sy'n elwa o hynny. Hwna di'r cwestiwn am gyfiawnder, a hwna di'r cwestiwn am degwch. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i Clywys am hynna. Wel, fel da ni'n symud fewn i'r drafodaeth, dwi'n cael cadw yn drafodaeth agorad os gallai, felly os ydy rhywun ar y cawr isio codi sylw neu gofyn cwestiwn, plîs, codwch eich llaw a dangos i fi. Ond dwi'n meddwl, swn i'n cael codi pwynt ar y cychwyn, ydych chi gyfeirio dod am y long established protocol yma, Mae yna 243 biliwn litr o ddŵr yn cael ei dynnu allan o Gymru i Loegr bob blwyddyn, a mae 133 biliwn o hwnnw yn cael ei gymryd gen Severn Trent. Ac ar lefel hollol syml, mae'n nharo fi bod cwsmeriaid Severn Trent yn talu y biliau ynghyd yr isa yng Nghymru a Lloegr, a mae cwsmeriaid Llwyd Cymru yn talu ynghyd yr ucha. A mae hynna jyst ar lefel hollol syml yn darlunio ni pa mor anheg ydy'r system yma. Felly mae'n anodd iawn gen i gredu pam bod Llywodraeth Cymru mor ddiymadferth ar hyn, a pam bod nhw ddim yn gwneud mwy i frwydro ar y mater. Felly mae gen i raddau dau gwestiwn o bosib ar hynny. Ydy'r methiant yma yn arwyddocaol o bethau i ddod, os ydy'r Blaid Lafur yn dod fewn i Lywodraeth flwyddyn nesaf, a chysidro yr agweddau ddirmygus sydd yna yn San Steffan tuag at y pwnc yma, oes gennym ni obaith, da chi'n meddwl, i gael cytundeb trawsflwyddol i allu tynnu'r pwerau Gymru yn y cyfnod. Mae cwestiwn cyntaf am Lywodraeth Cymru yn ddiddorol, achos ar un lladd mae rhywun yn gweld yn ymarferol i fod gan nhw ddiffyg capacity o ran eu swyddogion. Ac ar yr ochr ymarferol mae gennau drwtch o deimlad yn ei hynny, ond mae o'n erbyn y cwestiwn yn syth ben, os ys gennych chi ddiffyg capacity i wneud yr hyn da chi fod i wneud rwan hyn. Wel, be ydych chi'n wneud
i weld, i wneud yn siŵr bod gennych chi mwy o capacity i'r dyfodol. A dyna ni'n dod yn ôl yn syth bin i cwestiynau fel y dŵr sydd gennym ni'r adnoddau, oes na modd yn ei fwyadu y byd sydd gan yn llywodraeth ni'n y lle cyntaf. Mae'n rhaid pwysicach beth ni fel pobl. Ond dyn ni'n gweld hyn ar arfer mawr a bach, yr ymwrthod derbyn bod na, os yn diffyg capacity, ymwrthod derbyn bod hwnna'n broblem, ac yn fwy pwysig, wel, rhan o bwysig, gwrthod wneud unrhyw beth yn ei gylch o. Ni eto mi fyddwn ni'n sôn am biliynau byddwn yn dod i'n fannu, fel gyda'r ystad y goron, fel ac sydd efo'r Alban. A mae yna hyd yn oed pethau cwestiwn ynglyn â lefi sy'n cael ei godi a'r cerig, colli'r term wan, aggregate lefi. Mi oedd hwnna hefyd, mi fysa hwnna'n dod ar modd i ni dalu yn werth am gynllunio ynglyn â chwarele. Ond does na ddim fel petai y gweledigaeth bod ni eisiau gwneud yn job ni'n well. So sut dyn ni'n mynd i dynnu mwy o arian i fewn. Felly, y cwestiwn, mae rhaid ni fynd yn ymwneud â at ymwneud â'r Senedd ni, achos y cwestiwn i Blaid Cymru, fedrwch chi ddim bod yn bodlon a bod heb o modd i wneud job iawn efo pwerau sydd gennych chi. Sut ydych chi'n dod o'r sefyllfa yma? Mae rhaid i ni bwysau hynny. Diolch yn fawr, ni ond yn ychwanegu hyn yn de o dau beth. Un ydy mae rhaid rhoi ffocws ar y cytundeb sydd yn gwrthod i ni godi pris uwch na'r fformiwla maen nhw wedi rhoi. Darpariaeth gwbl anhygoel bod y beth yn para tan ar ôl y tifedd ola sio'r hynna. Fedrwch chi gredu hynna o ddifri bod hynna mewn cytundeb sydd yn dal dŵr yn gyfreithlon. A mae rhaid i wylod hyn, a mae rhaid racio'r ceg ar beth a gael yn iawn. Yr ail beth ydy, fe nes i sôn amdano fo, sef bod ei cytundeb yn ddisgwyliedig cyn diwedd eleni. Hynny yw, mae'r cloc yn tician. Ac o'n i bai fod Llywodraeth Cymru yn cael ei bys allan os fe'n dweud hynna, yna fydd ei hwyr. A mi fydd hi yn rhy hwyr am genhedlaeth a genedlaethau. Yna beth wedi clymu. Roedden ni'n gwybod beth ydy'r ffeithiau. Dyn awyr, mae dŵr Cymru angen yr adnoddau beth nhw'n gael, nid jyst i leihau rhywfaint ar y ffeithiau dŵr, i am eisiau gwneud hynny, ond os ydych chi'n edrych ar gyflwr rhyw'r afonydd ni, maen nhw'n warthus, yn gwbl warthus, a mae cyflwr rhyw'r trwytha wedi gweithredu hynny. Hynny yw, mae angen ni am resymau amgylcheddol yn ogystal â resymau economaidd i gael hyn yn iawn. Ac os yw'r grym yn bosib o dan y darpariaeth yn un gyfeirio ato fo, mae'n rhaid cael Llywodraeth Cymru rwan i symud. Oherwydd bydd hwn dwi'n ofni yn achos prawf. Pan ddaw Llywodraeth Lafur i mewn, ydy'n awyr, so well i ni weld Llywodraeth Lafur i mewn, na Llywodraeth Gewadol yn ni wedi diodda dros y blynyddoedd. Ond os ydyn nhw'n dod i mewn ac yn gweld i prif cyfrifoldeb nhw, a ble mae mwyafrif y bobl, sef yn ne-ddwyrain Lloegr, ac wedyn yn rhoi ni'n eilaidd, da ni amod yn y sefyllfa amhosib. Yn bersonol, dwi'n teimlo y cawn ni chwarae teg iawn gan Lywodraeth Lafur Cymru, hyd nes y bydd y Blaid Lafur yn Nghymru yn annibynnol ar y Blaid Lafur yn San Steffan. O Ron Davies yn gweld hynny fel hanfod cael datganoli i weithio'n iawn. A dyma dyn ni'n gweld heddiw. Dyn ni'n gweld heddiw reality yna, gwirionedd yna, a mae rhaid ni bwyso a wneud bywyd yn anghyfforddus, nid mwyn meddwl sens o'n hynna ni Martrig. Felly ni llawer o bach sy'n gallaf fod. Ond i sicrhau fod Llywodraeth Cymru pwy bynnag sy'n llywodraethu efo'r gryn a'r gallu i gael cyfiawnder i'n bobl a chwarae teg o bob tabwyr. Diolch yn fawr i chi am hynna, Dafydd, pwynt pwysig iawn. Adeiladur hynna i raddau felly fel gwleidyddion Plaid Cymru ar y grifan yma. Be ydych chi'n rhagweld ydy'r cama nesaf fedra ni gymryd i sicrhau bod ni yn trio cael y gwer yma. Be ydych ni'n neud ydy'r iawn newid hyn ydych chi'n Hynny yw, dwi ddim yn galw am streic talu credu dŵr y bydde felly na. Fy'n addas yn yr 80au. Ond ni'n sôn am gob sydd ddim yn neud efo preifat yma Gymru, sydd angen yr adnoddau. Mae eisiau rhaid y pwysau i gyd ar San Steffan. A mae rhaid rhaid pwysau o fewn Senedd Cymru ar Lywodraeth Cymru. A codi'r peth mor aml ydy gallwn ni. Oedd yma fatha techion, ti'n gwir at un set o sylwadau lys, yn un dyfynu sylwadau eraill. Pan da chi yn cornelu nhw, maen nhw am ddweud pethau.
fydden nhw'n difaru. A felly, a bob cyfle, i ddefnyddio pob dwylo sydd gennym ni, a trio gyffordd teg hynny. Jyst i ail ddyfynu ni, meddyliwch bod hwnna'n ateb call i ddeud, da chi cael roed o'ch adnodd naturiol i ni, heb cael ddim byd ono fo, go purpose, dŵr, tra bod ni'n dioddau bod chi'n mynd i'n ysbyty ni. Mae un yn wasanaeth sy'n cael ei ariannu trwy'r gwlad, a mae Cymru yn cael hyn a hyn ar ganol y boblogaeth sydd yn hyd yn oed yn cydnabod yr angen at yn iechyd ni, lle mae'n dŵr ni'n adnodd naturiol. Dos o ddim cymhariaeth yna, ond mae'n rhyw agwedd gan y ceidwadwyr bod ni'n mynd ar ofyn iddyn nhw trwy'r amser a bod ni'n cael yn brio'r cefnogaeth ganddyn nhw. Rwan hyn, gyda'r adnoddau'n hunan, da ni'n gallu gwneud hynny dros ni'n hunan, a mi ddylwn ni fod yn cael chwarae teg am hynny. Ond jyst i ddod yn ôl i'n rôl ni fel gwleidyddion, wrth gwrs, mi fydd rhaid i ni ffindio ffordd o godi y stori yma, achos mae'n stori emosiynol cry, a meddyliwch am Capel Celyn, a lle arweiniodd Capel Celyn yn y pendraw, un senedd ni yn hunan. Mae rhain, strad y goron, dŵr, mae rhain yn bethau mae bobl yn mynd i weld yr anhegwch yna. Gadewch i ni fod yn mynd allan, a prif waith gwleidyddion ydy siarad ac cael bobl i weld gwirionedd y sefyllfa. Sôn am siarad, fi am weld os yna gwestiwn sy'n dŵad o'r gynulleidfa. Os yna rhywun sy'n codi sylw neu gwestiwn? Ie? O, mae'n un y ffrind gyntaf. O, sori. Oedd yn eto gwybod, sori. Jyst y cwestiwn y gofyn yn aneddi'r had. Dwi'n cymryd bod y cwestiwn o ddysgwyddo pwerau dros ddŵr i Lywodraeth Cymru a cwestiwn y protocol, felly sôn amdano pethurfiol iawn, yn dau gwestiwn gwahanol. Dwi'n iawn ynghylch hynny yn ail, ynghylch y protocol, dwi'n cymryd bod hwnnw yn ddarostyngedig i ddeddfwriaeth. Pa fath o ddeddfwriaeth bydd ei angen ac yn lle i newid y protocol yna fel ei fod yn fantesiol yn y ffaith yn anfantesiol i Gymru. Diolch yn fawr iawn Cynog am hynna. Ar yr ail bwynt, mae'r protocol eisoes yn rhan o ddeddf gwlad cymal 50 o'r ddeddf y faswyd yn 2017. Ond wedi cael ei weithredu. Wch chi, mi oedd yna ddeddf yn 1929 ynglyn ag diogelwch ar geia trwy Cymru a Lloegr. Oedd yna ddeddf arall yn ymwneud efo sefydlogi dyddiad y pas. Sydd ar y statut yn hanner canrif, ond wedi cael ei weithredu. Hynny yw, mae rhywbeth ar y statut ddim yn golygu bod o mewn grym. A beth sydd angen i cael hynny mewn grym. A dyma sydd rhaid i Lywodraeth Cymru weithredu arno fo, a beidio gwrthod trafod wneud hynny. Mae'r mater wedyn ynglyn ag arpariaeth y deddfwriaeth, gweddill y deddfwriaeth, yn dod yn ôl i beth i gryn cyfreithiol y cytundeb o wneud 20 mlynedd yn ôl neu rwy'n hynny, efo'r hen dŵr Cymru a'r prisiau dŵr y rhedeg tan 2070 neu marw blynedd. Mae bosib ysaf rhaid herio rheini, ac o bosib ysaf rhaid cael deddfwriaeth i sicrhau sydd yn mynd yn weithredol. Dyna'r ddau beth yn bwysig, mae'r ddau ar wahân. Mae un yna i weithredu, mae llall o bosib angen i weithredu, ond byddwn ni'n gwybod yn iawn tan ydy i testio'r system. Gai ofyn, Dafydd, dwi'n meddwl gen ti fwy o brofiad na fi. O ran, lle mae hwn yn cychwyn? Lle mae'r lle gorau hyn yn cychwyn? O dwi'n credu yn wleidyddol, mae rhaid i gychwyn yn Senedd Cymru. Herwydd dyna fydd yn rhaid y pwysau arno, ac mae eisiau gwneud hyn rwan, mwyn i'r blaen lafur sylweddoli, os nhw i rhywun, mae rhaid iddyn nhw i hunan weithio'r peth. A dwi'n credu dyna pam mae'r Llywodraeth Geidwadol yn Llundain rwan, i gyfnod cyfanlog wedi sector Bengoli, fel os oedd ddim bosibilrwydd roedd etholiad cyffredinol yn dŵad i dorri ar draws hynny. Hynny yw, mae'n frys. Iawn. Da ni'n gael ei gwestiwn o term yn sorion. Dwi'n cofio gwestiwn erthygl pan roedd gen i drawt ac lot o drafferth efo problemau dŵr yn Lloegr, bod tir wedi mynd i nawr yng Nghymru yn ystod cyfnod hynny ar ôl ffermydd.
Os mae hynny wir, os mae hwnna o asesiad yn cael ei wneud ynglyn â pa fath o effaith fysa gen i mwy o ddŵr i Loegr yn cael ar gymriau hyd ac ar adnoddau nifer eraill Cymru a dywoliad pobl yn Nghymru, plîs. Mae'n gwestiwn da iawn, sef pa effaith fydda tynnu mwy o ddŵr o ddonydd allan o'r Cymru yn cael ar y cynefinoedd a'r teroedd ni. Mae'n debyg iawn, dwi'n siarad yn gyfyn gwbl ar dop yn hen, dwi'n meddwl bod y cwestiwn wedi cael ei ofyn o blaen. A mae'n gwestiwn ddifrifol teg, cos mae'n dawn o cael effaith. Dwi, oherwydd bod Llyn Celyn yn y tholaeth i, dwi'n gwneud tipyn efo y gwahanol sefydliadau sy'n defnyddio dŵr o dan Llyn Celyn. A mae'n ganolfan dŵr gwyn, a mae'n gymdeithas bysgota. A mae'n reolaeth o'r faint o ddŵr sy'n cael ei adel allan a pryd i wneud yn siŵr bod y balans yn cael ei cadw. Ond mae hwnna, dwi'n meddwl, a falle mae'n sesiad amgylcheddol o unrhyw gynlluniau, a falle rhywbeth beth i ni fod yn codi yn San Steffan yn briodol. Dwi yn cytuno, mae'r alwad sylfaenol angen yn hyfrydedd o ddod o Gaerdydd, a mae'n rhaid i ystyried yna, ond diolch i fawr o gwestiwn. Jyst ychwanegu, nes i ofyn y cwestiwn yna i gyfeillio Dŵr Cymru. A be dwi'n sylw oedd bod yna capacity ar gyfer talen i ddarparu 100 miliwn allan o 350 o miliwn os dwi'n cofio o bethynaf unedau o ddŵr y diwrnod yn ychwanegol trwy'r afonydd. Ond wrth gwrs, mae cyfartaledd yn rhoi beryglus iawn. Da chi angen y dŵr pan oes ddim dŵr ar gael. A dyna pam oes o bosib angen codi lefel ar bydau, os yw'n bosib wneud hynny yn ddiogel, yn o'r math o gwestiwn yn codi. Ond mae rhaid cael y cyfrifoldeb dros y materion hynny. Oedd yn ôl i gyfrifoldeb ydyn ni'n sôn. Dwi'n meddwl, ochr yn ochr hynny, mae'r asesiad amgylcheddol yn allweddol pwysig, ac os mae'n newidiadau petai hwnna'n digwydd yn yr haf, mi fydde fo'n gyfrifol. Diolch yn fawr cwestiwn bwysig yn ymwneud â'r cwestiwn bwydau amais ni er enghraifft sydd hefyd angen yn dod hynna ar gyfer ei ddŵr. Os oes yna cwestiwn arall o'r llawr? Felly, i rywun dod o'r ben, mae gennym ni un cwestiwn byddai wastad yn licio sbio i'r dyfodol pan da ni'n rhoi trafodaeth. A tasa ni yn cael y pwera yma, be sa'ch chi'n digwydd, pa ffordd sa'ch chi'n licio gweld yn cymunedau ni'n elwa o'r pwera? Wel, yn gyntaf, dwi'n yn licio gweld pris-dŵr, y peth wrth hwnna, o pris-dŵr i bobl sydd byw yng Nghymru yn dod yna. Achos dyn ni'n gwybod o ran dŵr, o ran trydan, dyn ni'n talu, profiad yr unigolyn sy'n talu ydy bod ni'n talu mwy fan hyn am ardaloedd eraill. A mae'r ironi ydy bod ni'n cynhyrchu gymaint o ddŵr ydyn ni'n cynhyrchu gymaint o drydan. Ond yn ail, dwi'n meddwl bod ni yn gallu gweithredu yn amgylcheddol yn llawer llawn mwy effeithiol. Sy'n rwy'n yn edrych o gwmpas yna'r ymgyrch ar hyn o bryd efo storm overflows, a hwnna'n berthnasol yn arfordir ni, mae'n berthnasol yn afonydd ni. Ond yn y pen draw, mae'r cysyniad yna o, mi nawn ni werthu ddŵr i Loegr, ond mi gawn ni'r pris teg yn dod o. A mae'r syniad na, dyn ni ddim dan ofyn i chi, dyn ni ddim dan ddyled o ddiolchgarwch o'r Lloegr o San Steffan yn harian i ni ac yn cadw ni efo fi bod yn ddiolchgar am hynny. Na, mae hyn yn rhywbeth, dyn ni'n cynhyrchu, dyn ni'n cael pris teg yn dod o, dyn ni'n eich helpu chi, ond dyn ni'n sefyll ar yn dwy troed yn hynna, diolch yn fawr iawn, dyn ni'n reoli beth sy'n digwydd efo'r arian yna, yn neud yn siŵr bod yn neud tegwch i gymdeithas cyfiawn a gyflawn dyn ni'n dymuno bod yn hynny. Os ni jyst yn ychwanegu hyn, falla ar y pwynt cyntaf un, os oes yna ffyr arian ychwanegol, i olia chewi y dŵr, ond defnyddio adnoddau ychwanegol mwyn taclo cwestiwn sylfaenol o'r colled o ddŵr o'n system yma. Miliynau o ni yn dianc bob dydd oherwydd mae'r system yma mor hen. Gwella y gyfundrefn carbosiad, yna llawer llai o garthion yn afonydd ni, neu allan i'r môr o hyd, ac i godi safon y dŵr afon a glenfi yn moroedd ni, sef bod yr ochr amgylcheddol yna yn dod yn gymaint o blaenoriaeth a cheisio jyst gael yr arian. Ond mae angen yr arian i wneud y gwaith amgylcheddol, a dyna pam mae hyn yn bwysig o bob sector.
Diolch yn fawr i chi cael. Os ni ddechrau un pwynt arall i ran clywed dŵr, fel person oedd y cynogwen, dwi'n mynd i siarad yn amlwg am rhywbeth fatha yn ei offwen a'r ffordd bod ni'n gallu hefyd sefydlu prosiectau sy'n creu ynni, sy'n cael ei perchnogi gan y gymuned, sydd yn dod o chwyddion ariannol i'r gymuned ac yn darparu trydan rhatach i'r gymuned. Ond wrth gwrs mae angen wedyn datganoli hawliau'r grid. Sydd yn dod â ni at ddadl hollol wahanol, felly mae'n amser i fi gloi hon ar y yma. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am fod yma, diolch yn fawr iawn i'n siaradwyr ni, roedd yn fanno fi. Diolch i chi.